Hello everyone, welcome back to our study learning เรียนภาษาอังกฤษ learning English together. That today I have a lesson to tell all of you that really a bit really difficult for you if you have to understand. But I will try to explain for you slow, not fast. Make sure you understand. Okay. And today we have to study about the past simple. You know the word past? Before you understand the word depression, you have to understand the word past. អូខេសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមានមេរៀនមួយដែលនិយាយអំពី past perfect ដែលមុននឹងចូល past perfect យើងត្រូវយល់ពីថា past មានន័យថាអតីតកាលហើយយ៉ាងមានន័យថាអតីតកាលយើងមិនអាចបន្តចូលបច្ចុប្បន្នបានទេអូខេអតីតកាលមានន័យថាបានបញ្ចប់រួចទៅហើយ either positive or you can say affirmative sentence either form or past perfect subject plus head plus participle ឬក៏យើងអាចនិយាយបានថា verb 3 plus object នេះគឺជាទម្រង់របស់វានៅក្នុងអតីតកាលយើងក៏រាល់ subject ទាំងអស់ I will you they he she it យើងប្រើជាមួយ head plus participle ឬក៏យើងអាចហៅបានថា verb 3 plus object example she had studied English before she moved to New York. Okay. ឬក៏យើងអាចនិយាយថាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចយក subject ទាំងអស់នេះមកនិយាយក៏បានដែរ I had studied English before I moved to New York. យើងគាត់តែយើងដូរពីនេះ subject ហើយឥឡូវយើងដូរមក she យើងដាក់នេះ she ដែរបើយើងដាក់ I គឺយើង I គឺយើង She had studied English before she moved to New York. នេះគឺជាប្រយោគស្រោចរបស់យើង in order to make question អូខេនេះគឺជាប្រយោគបរិស័ទរបស់យើង sorry ប្រយោគសំណួរយើងគ្រាន់តែលើក head មកមួយទៅ Have you studied English before you moved to New York នេះខ្ញុំព្យាយាមយកប្រយោគមកថាបើខ្ញុំយកប្រយោគរបស់យើងដដែលមកបង្កើតជាប្រយោគសំណួរអូខេប្រយោគបរិស័ទរបស់យើងគ្រាន់តែយកមានថា had plus not plus នឹង verb 3ជាកិច្ចសារ You had not studied English before you moved to New York. Anhមានន័យថានាងមិនបានរៀនភាសាអង់គ្លេសទេមុនទៅនាង move to New York. Okay. Then I told you about the several forms like positive, question and negative. អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវស្គាល់ឲ្យខ្ញុំបានធ្លាប់និយាយពី slide មុនមានន័យថាតាំងពីប្រយោគស្រោប្រយោគសំណួរប្រយោគបរិស្ថានអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវចាំពីរូបមន្តបើសិនជាអ្នកក្នុងការរៀនភាសាអង់គ្លេសអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវចាំពីរូបមន្តត្រូវចាំពីរបៀបប្រើនៅពេលនោះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងអាចនិយាយភាសាអង់គ្លេសបាននៅពេលដែលយើងប្រើវានៅពេលដែលយើងប្រើ past perfect មាន completed action before something in the past មានន័យថាមិនសកម្មភាពនឹងបានបញ្ចប់នៅក្នុងអតីតកាលមុនសកម្មភាពនៅក្នុងអតីតកាលមាននៅក្នុងអតីតកាលអូខេ Let's see example together I have never seen such a beautiful beach before I went to Goa okay I don't have any money because I have lost my wallet Danny knew Phnom Penh so well because he had visited the city several times. Okay. មានថា complete
I have never seen such a beautiful beach មានគាត់មិនដែលឃើញឆ្នេរសមុទ្រអីក៏beach អីក៏អានេះទេ before I went to នេះគឺជា part មានន័យថាយើងបានបញ្ចប់ពីរួចទៅហើយ Tony knew Phnom Penh city Tony knew Phnom Penh so well so he have visited several times មានតែសកម្មភាពនោះគាត់បានបញ្ចប់រួចទៅហើយមួយថាសកម្មភាពបានបញ្ចប់រួចទៅហើយអត់មាននិយាយរួមនៅពេលដែលអ្នកទាំងគ្នានិយាយអំពីផាមួយម៉ាត់មានន័យថាសកម្មភាពត្រូវបានបញ្ចប់នៅក្នុងអតីតកាលរួចទាំងអស់អូខេអ្វីដែលត្រូវកំណត់សម្គាល់នៅក្នុងផាប់បញ្ញាអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវចាំថានៅក្នុងទម្រង់នេះគេ Note នៅក្នុងទម្រង់នេះគេតែងតែប្រើភ្ជាប់ជាមួយ passive call ជានិច្ចក៏ប៉ុន្តែអ្នកសិក្សាក៏បីយល់ចំណាំថាសកម្មភាពណាកើតមុនត្រូវប្រើ past perfect ហើយសកម្មភាពណាដែលកើតក្រោយត្រូវប្រើ passive call ហើយគេតែងប្រើ subordinate conjunction like before after to connect a sentence អញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាត្រូវចាំថាអ្វីដែលសកម្មភាពណាដែលត្រូវកើតមុនយើងត្រូវប្រើ past perfect ហើយសកម្មភាពណាហើយយើងត្រូវប្រើ passive call អូខេ Had Susan ever studied Thai before she moved to Thailand? នេះគឺជា past simple នេះគឺជានេះគឺជា past perfect ហើយនេះគឺជា past simple ហ្នឹងណាតើ Susan ហ្នឹងធ្លាប់បានរៀនភាសាថៃអត់មុនពេលដែលនាង move ទៅ Thailand she only understood the movie because she had read the book I mean she understood about the movie because she had read the book Ni had ever been to an opera before last night I hope you all understand altogether thank you for your watching and learning together if you have problem you can ask and comment on my video thank you